Қазақстанның ұлы ақын-жазушысы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына байланысты «Өлсе өлер табиғат адам емес» өлеңін оқып беретін боламын. Мен Шымкент қаласы нөмір 103-ші жалпы орта мектебінің үйде оқытылатын 3-ші әс сынып оқушысымын. Жаңысбай Ағерке, Қасымыза. Өлсе өлер табиғат адам емес. Ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менімен, мені күнің айрылғаным, өлді деп ат қойыпты өңкей білмес. Көп адам дүниеге боялдырған, боялдырып аяғын көп шалдырған, өлді деуге сияма, ойландаршы, өлмей тұғын артына сөз қалдырған, кім жүрер тіршілікке көңіл бөлмей. Бақи қоймас ханидің мінін көрмей, міні қайда екенін біле алмассың, терең ойдың темірп соңына ермей. Дүниеге ынтық, мақшарға амалсыздан иманын түгелдеуге аузын бармас.